Aquí están los 3 sonidos de animales más aterradores del mundo. No te vas a creer el último. Dinos en los comentarios cuál te ha asustado más. Pero antes, no olvides darle a me gusta y suscribirte, y tendrás una suerte increíble el resto de la semana. Mono aullador. Cicada. Sonido de halcón.